kurwa sekenyoro kia Nyankuru Nyansiongo imeye wodi ya Nyansiongo ebunge aburabwe kaunti ya Nyamira nigo yaganiriye gosirwa aerio koro beriemeroberio yo mwanchobo aserieta Moses Momanyi oyo baka gosira ubugima bwaye kurengana ne amateyo nigo batebiranya gosira nyarakobaga kunganya gokia sechinsemi cy'Nyansiongo asobwa ngo iga ingana abatebire hataranyarakobaga kumanyana negatia bamate n'ababwatani kurwa sensemo iyo bonase batebire abeberere getiro kigima barabwo bochaka kwaligania umurobero boko mwene asekari batebire tparanyarakobaga goisania ekibesa ekyo kiganeriye herinde emeroberio eyenyarakobaga kogendera nagutomunye muri Keito Paul Cup okara embi yamonasenge njaba minto mwajire gaiga asomo joyo Nyansiongo Nyanguru asenge njoyo mumuro minto yo sirero yo kurgunga Moses Momanyi nime yenkeyeiga egotoka sinseme chiga cha Nyanguru me ya Nyansiongo asitokumirana amo nabamenya biga bagendreta monemeroberio yo kuroberia ngakibaranyara kwa bakomwenya nyagusira ase chinchira chire cha maskani. Alikuwa ni mzee mzuri, alikuwa na shida ya ugonjwa ya diabetes ambayo ilikuja ikamlemea wiki iliyopita. Akawa pia na shida ya pressure. Ilimkimbiza hospitali. Madaktari wakajaribu kumsaidia lakini tarehe 6 aliweza kupoteza maisha yake. Ntwabwato mubwatani omuyako omugeni konyochire okobamo naintwe korenda senge nchemerobere Nyasaye miya omurangeire na inche nkorangeria ase rieta ria Yesu Kristo ase kanisa yaito ya Simbauti ntore no bokongo sente yaito yari onchiri twabaleganiri omwachiamani yaito Pastor Magati twakwareganiri amo no district officer obasia oito obasia oito okingi twabaleganiri moto asama sabo kurenganamo na barabo nigo bakwerera iguru yo buya bwanyagusira oyo egotebekano nyarakoba agakogoro bole masaje igabwango muno na nigo bayichanire amakulire iga amusia bano che kwa niaba yoyo mweto muchumuya naende nonde committee igotore na mabera mange na mayanda singa nchogo sirio omokoyo ito ojo twanchete mono ojo renge gotoikange mono pone tore na mabebe ono nigi amateiga yagendere koba yegotambe yoko bolia kwabo gochasa abantu bale no moyo bugwanchana munene abarayi elioko basira semeroberio yoko mwene nyagosira inyerekane nga nyagosira nigasira sinsamo chiria cha Nairobi kaki abaminta bale mate na rugoro abali chingongo cyonsi cyagusina kenyenge mamotokonye buno omugwimende ito women rep yaito Cherusha Momanyi omoyemsie oito Dennis Kebaso omugabano ito Nyalibo na omoyembi oito Patrick Osero mwensi kaki moso yeme amugoko mobuko motokonye kyageresa bali yene ntambe ntoko nyarantu tweka buno yo mintate baigotoko basaba moba barayi basiasa moba barayi be dini mubwati simunarira egere tomubwati si aye ni mumuro mwabe ekere na mocho mukino moya tobwate si asante no mweli oye okona kugosaba kwa egati abayiga bayikenda sayiga koleta amagombabo na kwa sasa tunaendelea na mchango kule Nairobi. Budget ya mazishi ni 1.1 million. Kuna wale wametoa tunawashukuru na ile ambayo tutazidi kupokea tunashukuru pia. Twabaleganiri moto asama sabo tosabere naende moto bwate cia somo yoyo ekiagero yo no mwegeni orenge konyora saira se district yaito wetera se kanisa ya Simbaitu twasabire amasabaino nanyare gokinya ne byonsi byasabiru wetera sama sabaino byonsi minyarekane ginko reporter getaseni kya wanchete kya Ndizi TV urigase konyereke iga kamanyekana tebuna Nyanguru Nyansiongo mejegwadiga ya Nyansiongo bunga ya Haborabu imeye kaunti ya Nyamira igonkuru kwa Paul Cup okara mbia muno muri Keito Paul Cup okara se